Nungsangte, tute diuva dinga chu, apute kahiuve. Tute jal chun, keiho puten jong, pastor pa, nangma chunga kipa thu kahin phongin, chuteng le khosunga VA ho, chuteng le Youth Club ho, nangho chunga kipa thu kahin phongin ahi. Themkhat kahoulim masangin, ipi ham athum akai themkhat sei tiri lang. Kei hi Monday nia chu hung lhung kahi. Saikul langa cheng kahi. Saikul va kana um kahin. Keiho hi pasal gup numei ni kahi. Ama hi aneo pen hin numei lah a. Jan hi chun ina ahungin, tuni la hin kijen ding kahi tin. Ahile, kei jong hin nilhah langa hi aumna u hi langa kichon lam hi kihe lou ahi. Tuni nilhah langa hi a in mun uva hi, achenna u in mun a hi, ka u nu toh kache ding kati hun ahi. Aman aneh thei pen chu nga bou kaneh thei ahi tin. Hichu kichoipi hen ang kiche hen ta chu in jong kimu khalou ta chu, akium lai tah chun, tujan baro makhai chun, tupa Thangbunkap chun, kanu abei tai atile, suhning touni ang kithei poi, hiti chun, akilung lengvai liu jengin, kei le api le, chuteng le, Bijanga, mi jousen het diu ahin, Pa Houpu ama toh kadallut uvin. Hiti chun, ahile ana masa ho, amaho, insung mi ho jong chu, bol ding toh ding theilou liuva chu, ana lungkham jeng u ahi. Kalenlut uva, hitia chu, kekel ho, gari chu kahin sei uva, chuteng le, akong chu, kaloinu toh akong chu kahin tohpeh hun a in a hi kahin polut nom e ti chu, tunia hung kikhom ho koma kaga sei nom ahin. Chuteng le keiho hi apen khompi pasal gup kahi vang uvin, chulanga hi kapa teu hi pasal get ahi. Kapa neopau hi, aneo pen hi chulai a toupa hi ahin. Ama hi aneo pen in nang houlim in kati le, kakong a nan kana kol ngon toh asuhsah kathei poi tin. Hichun gamla tah a hung kihi jeh chun kisei thei le kisei mo le, kihoulim han ta chu kahung dingdoh ahi. Seikhel um le kingaidam masa u hite. Hijongle ban sei katin. Kipei chei chu la kasei ding chu kihei lou kei ta. Tunia hung kikhom ho hi kavet le, Pauboi, Selenpau loi ho ahin, insung mi ho nahiuvin, akichu ho nahiuvin, chuteng le, Painem ngailu a, chuteng le, anungsang, a u te ho, anao te ho ngailu a, khat le khat hitia chu, jalang kikhom soh kei nahiuvin. Hung kikhom ho jouse avelin, nachunga kipa thu kahin sei kit in, Pathen in phatthei naboh hen lang. Chuteng le, ama hin, aneo jat ahung nunga apat a chu kei koma ana um ahi. Tuia na chu kagel lai le, ipi ti ham jan hia, ikihoutoh chan a, ahile. Kei kahung lhun anga toh kilou diu jal chun aum jing, kahung lhun le. Tuia na kimoh chai jing chu. Keiho custom a chun ijat kisei jongle, kasopi unau tamtah, anu apa um jongle, a u te umlou le chun mi lah a, kiti chu kivui thei ji lou ahi. Tuni chun, kapalin chate ho, chuteng le ka u te ho tamtam jongle kasei banga chu, apen khompi mong mong kei kahi a chu kei chu nang houlim in ti ahin houlim sah u ahin. Nupate hina dinga chun tunin sopinu kivuina thei ding chun, sakeng khat, te khai in custom ding ruin, hiche chu kivui thei de, kivui thei tante ti chu ka phondoh hin tin, chuteng le, tute hi, mi li ahiuve. Amaho jong, anu um ta hih jongle, akhuten kangailu jing uve ti chu kaga phondoh nom ahin, chuteng le, Pauboi insung mi, abe atu, chuteng le, asanggam ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, tunia hi amaho hi, Genthei tah hahsa tah hin, umna touna mun kisuh louvin. Kei chun asopi umlou ham kati le tuni chun, ka u nao sopi tamtah hung kikhom in ahile, kalung mong chom ding ti chu kaga phondoh nom ahi e. Tamtah sei ding jongle, kei jong hi thusei theilou kahi jeh chun, kachennau gamlang khu front line ahi, hahsa tah kahiuvin keiho jong hi. Sei ding bela hahsa kahi jeh chun, tuni hin, anungsangte, tute ho a pute in, nikhat tengle, nanu chunga hi, keihon jong kabol thei khat chu bolnau hinge ti jong chu tunia kaga seidoh hin tin, insung mi langa konin, alung huna tunin, abol lou lai nam vale, hin bol uvin lang, hilanga konin, keiho insunga konin, a unu in pon khat in pon tin tunia, nungsangte phat chu. Ka ute dang ahoulim nom jongle, houlim in tin, keima phatna ding chun hichan chun, phat khat hin chai tan kate. Anungsang lang. Maljin hijongle khosunga vui dingin tin kana sei lhon tai ti aphai, aphai kati. Jingkah vai, 9 langa seh hin phone bep ahi. Chun ken jong phat chu, a program ho chu thil um ni dan kana hetai. Sei jongle, VA ten kagel khom uvin, ama secretary pa le vice chairman, chule adang dang le kija tou uvin. Khosunga phatea vui lim ding. Nong ni dan i to cheng un, eima kamchet in thu igen thei uva. Eima kamchet in ija thei uva, lungdam boi kasa. Chami chu Churachandpur area hijongle, kou kan area Seitampak lang hijong uleng, eima kamin thu kigen chet a. Pentecost in an Jesu Lhagao va vana parang pei ni bangin i kamchet i kija thei. Silen pau tong kinunga, khatvei jong game village a, a in va kava ho a. Hoi nemin jong, hoi tei nei na welcome a, lungdam hoi kasa a. Tua bana, genthei a thuana u le hahsat a thuana teu, Meitei gal a pat in, khulang Kangpokpi lang, Motbung langa, phone kabol chiang khulang a um uva. Ichia talanga hung pei ding nahi u hei, tia kagen chiangin, pakho pang pang hile, songgel a um taung, atia. Songgel a um u hi khatvei kiho ding, khatvei ho dingin program kasem le tu. Aman thina hi akilheng nom poi, Pathen in jong ana dei ahipoi, semtil a hi thil umdan ho hi ivet teng le hin, tonsotna Pathen in asemsa mihemte toh kiloikhom dinga hi ana sem ahin. Ahivangin mihemte hon, mihemte nin anga um thei ahitah lou jeh in, mihem athi le ahing um thei lou ahi toh kilhonin, hilai muna kona lhahdoh diu ahitah jeh in, keima Pakai lhacha area pastor in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kalhadoh tan ahi. Mipi ho jouse in lhatnau banjit ana dom u hite, taona hin mang kate. Kahung. Ai, gol lang hung lut ta vo, kila chai chai le na kidap do tai. Kani te, nu sang lang hi. Dear Pastor na. Jinga ipi kin aman ho. Gol ha na. Henu. Ai, mi in kom ho na. Chong hi sung gil mama hi. Oh, si bo to sa. Chulai. Chulanga hi che diu, sa langa hi che diu. Hoinemin, tahsa thina achan toh kilhonna, vuilemna kin ho mang ding ahi jeh uvin, Pathen thu chomcha simdohna hin ding kati. Ahivangin tun Christa chu eimu ho lah a, aga masapen in apangin, athi ho lah a konin athoudoh tan ahi. Mihem a kona thina aum jeh chun, mihem mama a kona thoukitna aum tan ahi. Ijeh inem itile Adam a mi jouse in, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan hetna dingin leivui ana lelut u hite. Heni nalungdamsa akikoi jouva, anung sanga hi nangma mel a mu dinga video chomcha kahin koi jouva lim themkhat jong kahin koi ahi e. Pa koma nom le lungmong in ana sol masa tan o. Nanunga laiya nakoma kageh ji lai, ijakai ho lungin athah langin seilung aleng e ji. Pa koma phat khat tile tolsotna khenti umlouva, naji nacha sopi u le nao ngeicheng ho toh nomtah a ina lenkhom diu Pa koma ana sol masa tan o, damsel tan.